Jhâ' biyasana bân ngo'-morongo' malolo. Kennèng berrit dimma bân, Lè'? Bânnè kennèng berrit, yâ, Mas. Pangajiân. Siah! Arè wah ngoca', "Entar, Lè', bân arè, Lè', pangajiân." Mellè nyaman, Lè', mellè nyaman, kan iki. Wuh! Mon bâ nèka bâ marèna ollè hidayah sampèyan, bâ ollè paparèng Allah, bâ ollè syafaat dâri Ghustè Kanjeng Nabi, bâ obâ sifat marè. Huh. Adâ' dâ' ghunana dâ'. Sabârâmpa bhâi sè pakalowar, sareng Bapa'. Kènè', anapa? Membawa perubahan dampak yang positif luar biasa. Sè makalowar biaya, yâ sowarghâ, Kè, jhâ' larang. Larang, Kè, abâ'na kan ghun èntar. Ghun èntar, alhamdulillah. Paghi' ollè ampong. Paghi' ollè jârèya. Musleh, acora' dâ' ghânjhârânna sakalè. Ghun morok sakèyan, paghi' bherri' berkat, ghi' bherri' rowa. Iyâ, iyâ, rowa, rowa. Acora' ta' patè bâdâ ghânjhârânna sakalè mon Musleh. Mon empèyan ghânjhârân. Iyâ, arè mon, dâ. Empèyan ghânjhârân empèyan. Ghulâ ghi' ollè berkat, ghi, sabârâmpa berkat. Tapè mon empèyan ju'-toju' kadhâ' jârèya. Ghâjâ' kot-melkot molaè ghellâ' ghu-lagghu. Terutama sè neng è adâ' kan berangkat kadâ' nè. Tako' ta' kajhâpo' neng è adâ'. Bhender? Kol bârâmpa, Mbak? Allahu Akbar, kol 6. Wah. Berarti notop pasar, yo. Alhamdulillah, kalangkong. Tepuk tangan, tepuk tangan. Kuh, kol 6. Kol 6, Pak Ji. Ya Allah, kol 6 kana'. Dâri kol bârâmpa sè èsadhiyâ'aghi jilbab jâ kana'? Jhâ' mon rèng binè' rè biyasa mon entar kol kan perfeksionis ro, yâ. Dhâddhi kodhu rèya sesuai. Bilâ pink, pink. Bilâ coklat, coklat. Kan dâ' rèya karo mon lakè'an kan salbut rèya. La pentèng la yang kusret. Betul, betul. Anèka empèyan alhamdulillah. Kuh, kol 6 la dâpa', ya Allah. Dârâjâ ghânjhârânna, Pak. Lesso empèyan dâri bâjârâ sowarghâ. Mon ghulâ ta' patè lesso, tang. Satèya. Marèn polana ghi' mangkadhâ polè, ghi' lesso ghi' marèn. Empèyan palèman ghulâ ghi' mangkadhâ. Dâripadâ jadwal polè marèna. Dâripadâ padâ sehat ghi. Lanjut. Apalah? Apa? Pink. Adâ' la, ta' enga' la. Sakalangkong. Dhâddhi engko' abhânta molaè ghellâ' rèya. Dhâddhi Nabi Muhammad nèka nèng tabu'en panèka, ètalè'èn pas nèka bâdâ bâtona. Acarèta ghulâ ghi. Lambâ' bâdâ pottrana Nabi Muhammad asmana Sayyidatina Fatimah. Bân nèka bisa dhâddhi tawassul. نتوسل بالحبابى والبتول المستطابى والنبي ثم الصحابة، فعسى دعوة مجابة. نتوسل بالحبابى والبتول المستطابى والنبي ثم الصحابة، فعسى الدعوة مجابة. Ulangi polè. نتوسل بالحبابى والبتول المستطابى والنبي ثم الصحابة، فعسى دعوة مجابة. نتوسل بالحبابى والبتول المستطابى والنبي ثم الصحابة، فعسى دعوة مجابة. Natawassal, kami bertawassul, bil hubaba, dengan Sayyidatina Khadijah. Malar moghâ ollè barokana. Rajina Nabi Muhammad. Sè partama, malar moghâ ollè barokana abâ'. Amin, amin, amin. Wal batulil mustataba. Nèka Fatimah Az-Zahra. Èberri' julukan nyamana Al-Batul. Al-Batul, Sayyidatina Fatimah. Nèka ghu'-lagghu' empèyan mon maso' sowarghâ, nèka sè sarè empèyan. Dârâ polong bân nèka ghu'-lagghu'. Ètèrèt empèyan, èsarè empèyan kabbhi, ghu'-lagghu' maso' sowarghâ. Amin, amin. Wan nabi, dan nabi. Tsumma sahabah, dan para sahabat. Apa tawassul? Fa asa da'wah mujabah. Semoga doa-doa kami diijabah. Amin. Malar moghâ kalabân barokana Sayyidatina Khadijah, Sayyidatina Fatimah, bân malar moghâ syafa'atta Ghustè Kanjeng Nabi, bân barokana para sahabat sè hadir arè mangkèn, terutama tuan rumah sè abiaya, malar moghâ panjang umur, sehat wal afiat, ghâmpang rejekkèna, tekka hajhâddhâ, terkabul cita-citanya, na' potona dhâddhi na' poto saleh salehah. Rajina dhâddhi orèng sè sabbhâr, rakana dhâddhi orèng sè bertanggung jawab, Pa'. Ghu'-lagghu' padâ maso' sowarghâ. Man. Lè marè rè la, nyaman. Molè rè la, seggher mangkè molè, no. Bânnya' ollèna la. Wes, Sayyidatina Fatimah nè pernah entar ka Nabi, "Abah, abdhina lapar, Bah, saarè samalem ta' ngakan." Iyâ. Ampon, Abah, bânnè ghun abdhina malolo sè lapar, Abah. Ponakan kompoy empèyan, lapar jhughân, Abah. Pas adhâbu Rasulullah, "Maèn roko' dâ', Na'. Maso' ka kamar, maso'." Èbukka' nè ngrasopna nè, èbukka'. Kalambhina èbukka'. "Arè apa rè, Na'?" "Sabbhu', Abah." "È adâ'na sabbhu' rè apa?" "Bâto, Abah." "Tao bâ'na arapa engko' ma' paha sabbhu'ân bâto?" "Bhunten, Abah. Engko' la tello arè ta' ngakan, Na'." Akhèr Sayyidatina Fatimah pas adhâbu, "Ka'dinto mon ghun abdhina bân ajunan lapar, ta' masalah, Abah. Kadhi ponapa kompoy ajunan ka'dinto? Hasan Husain ka'dinto kadhi ponapa?" Ka'dinto nalèkana pas mèreng asmana Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain, takerjhât Rasulullah, langsung nyarè lako, pas nè, mènta bâjârân. Wakilan neng dâlem kètab An-Nawadir, mènta bâjârân Nabi Muhammad ka'dinto ponapa? Ngèrèk aèng, wa. Nèmbâ aèng, sè tèmbâ ka'dinto ca'èpon, bârâmpa tello korma bâdâ bârâmpa. Demi sèra? Jhât sanèka mon ka kompoy lakar. Ta' osa aberri' pèssè, ana', kor la aterrè kompoy, ro la kobâsa. Lesso, pas kompoy amaèn. Wuh, èlang lesso. Jhâ' abâ' parappa'na tèdung, èkatoju'i. Mowa kadhâng èpak-tèmpak bân kompoy, sokona, mè' pas bâdâ pegghel abâ' jhâ' lebur. Pas ngoca' polè ka kompoy, "Tèmpak polè, Na', èko." Sia. Aduh, jhâ' mon emba. Ètemmo bân ana'na, jhâ' embana nèka pan bân embun lebur ka kompoy. Yâ, pas èpatoro' jârèya kabbhi, Pa'. Patoro', ma' jâ' ètemmo, jâ' sampèyan lebur ka kompoy. Eppa'na mangkat ka Malaysia. Embun mangkat kompoy. Patoro'. Bâdâ, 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 bâdâ. Kalangkong. Padâ. Berangkat ka Malaysia. Dâpa' ka Malaysia. Ya Allah, ngandung polè. Apa, pas molè. Pas ngoca' ka eppa'na. Konè, Pa', neng Juanda. Wuh, bapa'na pas ngoca', "Pèssè, pèssè." Ya, la soro konè'è pèssè. Ringgit, ya, ringgit. Jhân lè konè'è bânnè ringgit. Kompoy lè èemban. Jhân bâbinè'an, patoro' polè pagghun rèko. Tapè ma' pegghel, la, jhâ' ta' pegghel, ya. Pas bâdâ embu' pas ngoca' dâ' iyâ, ro. Terros, ya, Na', terros. Aproduk malolo dâ' iyâ. Ko' pas jhâ' palako laèn. Ten, ta' toman ngoca' nganèk. Ka sakola'an sè ngaterraghi, embana, betul? Pas ngoca', jhâ' ghuru èpatoro'è pèssè, ta' cokop, ana'na mellak. Kor la tatemmo bân pentol, mellè polè. Ento sempol, mellè polè. Mellè polè. Adâ' pèssèna embana sè èpatompes. Kèng tapè emba, kobâsa jhâ' kobâsana. Itu lho, Emba. Mangkana pengumuman, wahai para emba. Pengumuman, wahai para emba. Kompoy empèyan ghu'-lagghu' èpamondhuk è Genggong ternyata hafal Qur'an. Empèyan ghu'-lagghu' bhâkal èberri' mahkota jhughân, insyaallah. Ma' sanèka, dhu jhâ' empèyan sè ngobu bânnè eppa'na. Sènga', sènga' taporop mahkotana. Nèkè wae sabâ' kemma eppa'na ta' èberri'. Pas ngoca' ka malaèkat, "Ana'na ghulâ ghânèka malaèkat, èko. Ana'na ghulâ ma' èbâghi ka eppa' ghânèka." Can eppa'na, engko' sè